Tuzan lam kan zate ruatkhawm tlang dingah kan rak hrilmi Bible kha dunglam te ah kan ngan ko ruangah kha hmunkhat te ah kan zate in kan ser tlang pei u. Kan to hmun te in si ko sehla. Sile kan hmu sile kan zate kan ser pei. Filipi bung li nih Tlasam i nundan ka thiam i neinung zet i um khal ka thiam zo. Cuti i umdan thupte cu ka zir ngah zo ruangah khuitawk hmun ah le ziangtik caan khal ah ka pumpuar in siseh, ka ril ruang in siseh, malte ka neih ah siseh, tampi ka neih khal ah siseh, thinlung nuamte i um ka thiam zo. Cahnak i petu Khrih sung i ziangkim ka ti thei. Kan Cathiang siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluachuahnak in pek sak hram seh. Tuzan lam FBC Falam Centre khawmnak ah keimah tla thuthang ṭha simnak caan sunglawi ka ngah i ka lung awi zet. Keimah lawng si lo kan sungsang tein kan rak ra i ka sungsang ka sungsang pawl thawn kan za tein kan lung awi ti kha hmaisa sim ta sehla caan in pektu kan pastor te le kan upa te zate par ah tla lungawi zet. Tu zanlam i rak suaktu nan zate par ah tla kan lungawi ti kha hmaisa bik ah kan sim duhmi sisehla kan lungawi nasa Falam in kan rak tlan i Halkha kan rak thleng i hitawk i khawm awknak khawmnak kan rak nei thei i tin ruat le cu reihsia zet cu asinain kan khawm theimi par ah cu lungawi cu um zet ti cun kei nih cun ka ruat dan cu a si i tivek i kan khawm theinak dingah IBC pawl in tla sangka in ong sak i khawmnak caan sunglawi in neiter i amah par ah tla kan lungawi zet ti kha malte ka sim duhmi a si. I ti ko sehla kannih cu Falam i hi tawk i rak tlanmi kan si tikah ti ruat le cu harsa zet cu kan si i tuzan lam i himi Bible ka siar ka hril duh biknak hi ziang ruangah a si kan ti si le himi sung i harsa zet i kan um sungah hi A thupimi pakhat, a thupi bik in ka ruatmi cu ziang si kan ti si le himi lai ah hi him tein kan um a ṭul. Kan zate i damzet tein kan luat a ṭul. Cumi bet ah nikhat khat ah cu kan neh leh ko ding. Nikhat khat ah cu caan ṭha kan ngah leh ko ding i cutikah kan zate in lungawi zetin Falam kan kir thei sal ding hi a thupimi a si ti kha ka ruat tikah himi sungah hi yangtin kan nung ding, yangtin himi sungah hi kar kan hlang ding, hmailam kan feh ding timi hi ruat tlang dingah ka lo sawm duh haimi a si. I Bible cu kan hmu zo vekin Paul in Filipi khuami hnenah ca a kuat haimi, cakuat a nganmi a si ti kha kan zate in kan thei cia ṭheh zomi cu a si i Paul i an chine Paul himi cakuat a ngan rero lai i zumtu pawl i an boruak an sidan le atu kannih pawl i kan sidan tla hi a bangawknak tampi cu a um ding tin ka ruat si. Timi the le Jesuh Khrih Jesuh Khrih leilung tlun i taksa i a nung rero a nun lai i an nai ngai i a chine tla kha tu thaw kanmah i chine thawn bangawk rep a si ko tin kei nih cu ka ruat ko. Atu i thusawn siarnak i kan siar vekin Jesuh Khrih i Bible a siarmi sungah kha sal saltangmi pawl luatnak ding thu, mitcaw pawl khua an hmuh theinak ding thu thanh dingah ka rak ra. Jesuh Khrih nih ziangmi bik ah leilung tlun ah a rak ra timi thu a rat san thu kha cutawk ah kha kan hmu theimi a si i kan Chine hi a bang awk zat tin ka ruatmi a si. Yangmi si bang awk biknak kan ti si le cu kan nih cu Laimi pakhat kan si i cumi bet ah zumtu Khrihfami kan si tikah Kawlram Kawl pumpi thawn kan tahṭhimh si le cu dutiah ṭansa lu pawl kan si. Dutiah ṭansa pawl kan si i a pakhatnak minung pawl kha kan si lo. A pakhatnak pawl yang kan ti si le ti ṭheo kan ti ṭheomi lumyu jiwa dah an ti ṭheomi pawl kha khami pawl kha a pakhatnak an si ding i cumi bet ah kanmah biaknak a bia lotu pawl kha maw khami pawl kha biaknak lam ah tla a pakhatnak an si i kannih hi a pahnihnak kan si tikah mi malsawn tla kan si tikah kanmah hi zomhtaihmi kanmah hi duhduh i tuahmi fialcopmi an duhzat in pekmi kan lo pek zat hin khop khop aw timi dinhmun i a dingmi kan si ruangah khami lai i zumtu pawl thawn kan Chine he bangawk zatin ka ruat ko. Cutikah himi hi ngaingai kan ti a si le cu himi dinhmun kan din lai ah hi Paul nih in zirhmi thu kha ruat tlang kha ka duhmi a si i Paul nih himi sungah hi kan siar zomi Bible sungah ṭha tein kan hmu theimi cu iang a si ti a si le Paul in kei cu nundan ka thiam zo nundan ka thiam zo ti lianh tuk khal le tla kha nundan ka thiam zo i farah tuk khal le tla ka thiam thotho Yangmi chine khal rak thleng seh khami par ah kha ka buai lo keimah ka dinhmun ka hlo lo timi kha si Paul in keimah ka dinhmun ka hlo lo tiah a ti kan ti tikah hi yang si kan ti si le Paul in Zumtu anti-theology kan ti pei cu. Anti-theology pawl hi tam bik a rak chuahnak hi Paul i sin a si tiah an ti ṭheo i ti duhmi cu a harsa zat lai ah Jesuh Khrih thu thuthang ṭha fiang bik i a phuang theitu pa cu si. Paul vek i in sim dan, Paul i a sim, a sim dan vek i kan ti si le cu kan nih tla hi kan harsa zet lai ah hi zonzai li raihsia zet i um si lo tein nung ṭenṭo men si loin mawi zet tein a rah tla tampi rah in nung thei dingah ti kha Paul in in zirhmi Paul in hitawk ah a nganmi chungah kan hmu theimi a si ti kha thazaang pekin ruat tlang dingah ka lo sawm duh haimi a si. Paul i a tongmi harsatnak pawl hi tampi a um. Paul hi a bo ah hi hitivek Paul vek hi bo ah hi na tong ding ti sela zohhmanh in kan duh lo ding. Paul i a tongmi harsatnak hi pawl hi Korin cakuat a pahnihnak bung 11 caang 23 ihsin 31 tiang a nganmi kan hmu i harsa zetin a tong reromi kha kan hmu i Cutivek i Paul i harsa zet i a tuar rero ko nain rah ṭha kha a rah rero, a par rero, a eng rero, mawi rero kan ti pei cu. Khami dinhmun kha a si i Paul i bo ah hi vek hin a tong ding ti sehla zohhmanh nih kan duh lo ding nain Paul i cu cumi a tong rero lai sin nehnak kha a rak ngah rero i amah vek i kan ngah theinak ding thu kha in zirhmi a si. Paul i in zirhmi Paul hi tawk i kan siar i hmaisa bik i kan hmuhmi cu zei yang a si kan ti si le ka zir ngah zo a ti. Paul i a simmi te hi ka duh zatmi cu ka zir ngah zo a ti. Ka zir ngah zo. Ziang ziang vek i harsatnak kan tuar ding a si le tla kha iangtin ka nung ding timi kha ka zir ngah zo i iangvek lianhnak ka, ka ngah khal le tla iangtin ka nung ding timi kha ka zir ngah zo. Harsatnak napi ka tuar le tla ka hlo lo ding i lian zet i ka um le tla kha ka lianh zet te tla kha ka hlo cuang lo ding ti kha a sim duhmi kha a si. Zir ngah zo. Kannih zumtu pawl tla hi zir ngah zo tu cu kan si nain Zumtu kan ti hnu cu zir ngah zomi lawnglawng kha kan si ṭheh. Kan zate in a zir ngah zo a zir ngah zotu kha kan zate in kan si ṭheh ti kha sim ka duhmi a si. Nauhak pawl tipil hrih lo tla kan um ding nain tipil ti kan pil ve tein a fiangmi cu yang si zirh cia zomi kan si tinak si. Ti a pil ding hmuahhmuah tla hi zir rero laimi, zirh rero laimi, a zir rero laimi kan si i Paul i in tir dan ve kei kan ti si le cu Paul nih a ti duhmi cu kei cu in zirh zo ti kha a si. Paul i a simmi sungah kei cu ka zir ngah zo, ka, ka dinhmun atu i keimah i ka yat chiat keimah i ka dinhmun hi lenglam thuneihnak thawn zianghmanh a sai lo. Ziang leng, lenglam in a rak lutmi a chine thawn zianghmanh a sai lo. Keimah i ka dinhmun cu keimah i ka dinhmun a si i ziangvek khal rak ra seh ka hlo lo ding. Ka hril ngah zo, ka zir ngah zo timi kha hi tawk ah kan hmumi a si. I a pakhatnak ah Paul i a zir ngah zomi sung i pakhat a telmi cu yang si kan ti si le zomhtaihnak. Paul hi zomhtaihnak napi in a tuartu a si ti kha kan hmu ngahmi a si. Paul hi zomhtaihnak napi in a tuartu a si i cumi tla cu mi in in zomhtaih rero le tla ka hlo lo ding. Mi in an duhduh in ti le tla ka hlo lo ding ziangah ti le ka zir ngah zo timi kha a si. Khami thu thawn pehpar awk in Laimi hi kan ṭul zet, kan sam zet kan ti pei cu. Kan sam zet laifang a si tin ka ruat si. Ziangah ti le ti ko seh la maw a mawi lem lo nain malte khuapi deuh le mahnak i malte a khuat a khuate deuh kha kan zuam tai hai cu. Kan khua ah malte inn a tam deuh le kha kanmah nak i inn a mal deuhmi khua pawl kha kan zuam tai hai cu. Kha tevek nundan kha Laimi sung ihsin a luat thei lo. Ka thin a heng zetmi cu iangah ti si le cycle an ṭaih awk ti si pang le khuate lammi an si ding. Ka duh lo nasa cycle pakhat khat a cang ti si le khuate lammi an si ding. Cui si le nan khuapi tuk cu teh zinsi kan te nan thlun maw ti le thlun cuang hlah. A thotho kha kanmah le kanmah kha kan zuam tai awk cu. A poi na sa cu ka ruat si. Zo si tum bik pei mi zuam tai tu dingah. Zo si a fim bik pei midang zuam tai dingah. Himi hi Laimi nih malte ka tawk deuh hmang ti ruat le zawmtaihnak tivek pawl hi kan nei ṭheo ringring i cumi bet ah hi Laimi hi malte kan ṭul lai ti ka ruatmi pakhat cu iang kan ti ding body language pawl khi ti body language tivek pawl tla khi kan ṭul hmang tiin ka ruat. Iangah ti le kan va um hmun khat khat ah kan va feh tikah midang eh ti sehla hi ti vekin dawr pakhat khat ah thil kan lei ding ti sehla va feh sehla cumi dawr a kiltu in kanmah in san dan kha caan caan le cu a paih lo vek tlan bang cu caan caan le cu zaangfah tein ka lo lei ta pei zaangfah dil a ṭul vek tla kan bang ṭheo cu. A caan khimi khi an thin a sia ruang ah a si maw ti le a si lo. An ṭha tuk ko. Thin ṭha zet cu an si ko. Khuapi lam tla hi thinṭha zat cu an si ko nain pakhat khat um pang si si le a khuate lam pawl iang man ah in siar lo hmang tin ruat ding tlak khi kan um ṭheo. A caancaan le cu a tihmat piuhnak Laimi pakhat le pakhat a tihmat piuh hi kan ṭul tuk. Kei hi tawk ah ka ding ding, hi tawk i ummi a rak khawmtu hmuahhmuah in keimah hi a tihmat in piuh a ṭul vekin keimah inn tla kha nanmah kha tihmat piuh kha a rak ṭul ve pakhat le pakhat. An sim ṭheumi pakhat te sim ta si. Minung kan biak awknak hi kan ṭong thawn kan biak awk an ti. Kan ṭong ti si le cu kan ṭong ti hnu hnu ah cu keimah ka um i nangmah a um i kanmah kan um i anmah an um i cumi ṭong thawn cu kan zate in kan peh kai awk kan ti ding maw? Kan zate in kan community khi society lu a phuai a si kan ti pei cu ti. Khimi pawl a um theinak ding ah cu cumi ṭong thawn kan sasan awk hnu ah kha lu a phuai a si timi kha a rak cangmi a si. Lu a phuai a si pakhat khat a cang nu nu ah cu kanmah kan um ding i anmah an um ding i kanmah kan um le lo anmah an um lawng ah kanmah kan um thei. Kanmah kan um ruangah anmah an um tlak hi si ve. Lu a phuai a si um hnu hnu ah cu anmah kanmah keimah nangmah timi kha a zate in um ṭheh i khami kha tluang tein a feh le lawng lu a phuai a si kha a dam an ti. Lu a phuai a si hi a nuam an ti. Anmah hmuahhmuah ti kan piuh thei lo. Amah hmuahhmuah a ti kan piuh thei lo. Kanmah lawnglawng kanmah lawnglawng kan ti hnu hnu ah cu lu a phuai a si hi a dam thei lo. Cutikah kan zate i a ti ma piuh kan ṭul. Zozo kan si le thla a ti ma piuh kan ṭul. Ti mat kan piuh awk tikah cohlan tlak eh, cohlannak pakhat le pakhat body language in tla wa yang kan ti ding kan cangvai dan in tla tha te ti mat piuh a ṭul. Asinain Paul nih a rak tuarmi hi himi nak kan napi si. Zomhtaihnak napi a rak tuar nain Paul cu a hlo dah lo. Fek tein a ding ringring ti kha kan hmu theimi a si. Lianhnak an ti i atu lai kan chine thawn cu lianhnak thawn cu zianghmanh sim ding kan nei nawn lo ti ka ruat si. Lianhnak thuhla thawn pehpar le cu zianghmanh sim ding kan nei nawn lo i Paul in ziang tluk i ka lian khal le ka hlo lo a timi vek cu kan i he lianhnak hrangah cu kan buai deuh thlang ding ti ka ruat. Ziangah ti si le kan cozahpi rori in farah hai seh ti an duhmi si cu. Cozahpi rori in mipi hi farah hai seh ti in duh hnu hnu ah cu kan farah pei cu. Tulai hi wifi piat rero. Wifi piat rero ziang ah sia piat. Kan thei ṭheh ko cu. Khami an leinak ah ziangzat an cem. An laksak hai hnu ah leisal bet ding ah khainah phaisa an lak ding. Kha tivek tete pawl, tete pawl khuate lam kan feh le keih pakhat kan phiat le a hlu ṭheh ta ṭul. Cumi phaisa khainah kan lak ding. Cang thei seh le cu hi tawk i ummi hmuahhmuah pawl hi ei ding an nei lo pang ding tiin hi lam in lamzin hawlsak rero tu um seh le cu ka duh zet. Iangmi puan an hruk thlang ding an hruk theinak ding ah timi tuat rero tu um seh le cu ka duh zet i lennak tu thawn pepa rok cu sim ding hi mal na sa ti cu ka ruat ko. Asinain a lian dah cu kan rak si ve. Laimi hi mah inn te thawn, mah hnaṭuan te thawn, mah lo te thawn kan rak um dah si. Khami lai khal ah riang tuk i lianh khal si le tla Paul in cu ka hlo dah lo a ti. Cu hrawng kha si ko sehla Paul in in sim duh bikmi cu yang si ti si le kei ka dinhmun cu a lenglam ihsin a lenglam i pakhat khat thil cangmi ruangah ka din ka dinhmun hi a thleng awk lo. Ka dinhmun cu ṭha tein a ding ringring i cumi dinhmun ah ka ding ringring i ziang ziang khal ra seh Khrih Jesuh in pekmi cahnak thawn nundan ka thiam zo ti kha a si. Matthai chungah kan hmu theimi pakhat cu inn satu pahnih thu hi kan hmu theimi a si i pakhat in vutnel par ah inn a sak i ruahpi a sur i cumi inn cu a tluk ṭheh. Mi pakhat in lungpi par ah a inn cu a tauh i ruahpi sur ti rak lian nain fek tein a ding rero. Himi sungah hi himi upama te thawn hi ziang si kan hmu thei ti ka ruatmi cu ziang si ti si le caan khat khat ah cu harsatnak hi a rak thleng leh ding. Ni khat khat ah cu harsatnak hi a rak thleng leh ding i cumi a rak thleng ding ah a rak thleng tik le ṭha tein fek te i kan kan ding theinak ding ah cu fimzat te kan nung a ṭul ti kha si ko. Cumi fim kan timi cu ziang kan ti si si le Pathian ṭihzah, Pathian zumtu kan simi kha fimnak kan timi cu a si ti kha simbet ka duhmi a si. I netabik ah sim ka duhmi cu Salm 92 nak bung 90 le bung hnih caang 12 nak i kan hmu theimi cu tumkung thu a si. Tumkung kan ti ding maw? Tumkung thu a si i ya te kan dai ah khe yang si vut nel rawn maw? Ka sim sual pang ding. Tumkung cu vut nel rawn te kan dai ah sungah kha yang tluk i tidai a um lonak, a ronak, a carnak hmun khal ah hring zet tein a nung reromi tumkung thu kha kan hmu theimi a si. Cutok ah hei malte ka rak siar ding i Salm bung 90 le bung hnih cang 12 nak ka rak sial ta ding. Mifel pawl cu tumkung bangin an ṭhang hlurhlo ding. Lebanon i sidar thing bangin an ṭhang ding. Paul i timi thawn bang zet tin ka ruat cu mi te kha ka rak siar duhnak cu. Kannih hi vutnel rawn tekan rai ah sung i um rero mi thawn kan bang ko tiin kanmah le kanmah he ka ruat awk ko. Israel mi pawl Egypt ihsin an rak chuak i Kanaan ram an feh rero lai. Kum 40 sung tekan rai sungah kha an feh rero i cumi an feh lai ah kha harsatnak phunphun an tuar. Retheihnak phunphun an tuar na an tuar i a caan caan ah cu Pathian kha an fehsan caan tla kha a um ve ko nain asinain Kanaan ram cu ṭha tein an thleng thei i cunah an lut thei i cunah anmah kha an um thei, khua an sak thei, an nung thei ti kha kan hmumi a si. Tumkung timi cu tekanaya i an feh reronak i an tongmi a si i yang si ti si le tumkung cu yang tluk i ya ti u tu a cian le tla ni a sa le tla ruah ti cu um dah lo i yang tluk i ni a sa le tla hring zat ten um rero a ding rero te mungṭai rak ra le tla um rero Yang tluk i sa le tla um rero. Te kan rai ah khi sun ah khi a sa tuk i zan ah tla a sa zat ding hmanh kan ruat nain zan cu dai i dai in ti fawn. Ziang tluk a dai le tla kha ding rero, ding rero. A hnah hring zat tein um rero i a rah tla amah tein a rah rero. Amah tla amah amah tein a rah rero. Kannih raltlan i kan um rero lai ah hi kan zumhnak hi ṭha te i kan kai i fek te i kan ding a ṭul i hiti vek i harsatnak kan tuar tikah aa iang kan ti ding saihpiat ka saihpiat ti i ah ka bo ah hi yang man a ṭhu nawn lo ti i duhduh um loin ka bo ah hi yang ruahsam ding thla ziang hmanh um nawn lo ti i siatral si lo i tha sinsin ding i rah te rah rero i punghman te um thei rero hi kannih nih kan tuah dingmi a si ti kha ka chim duhmi a si. Thufim 24 bung caang hranak ah kan hmu theimi cu harnak caan ah na bei a dongh a si ahcun mi santlai lo taktak na si. Ngaingai ti le kannih cu zirh cia zomi kan si. Santlai lomi kan si lo. Kannih cu nehtu kan si. Atu i harsatnak kan tuar reromi tla hi kumkhua kan tuar dingmi a si lo. A cem leh ding, nikhat khat ah kan neh leh ding. Cumi kan neh ṭheh hnu ah kan khua ah kan tlung leh ding. Kanmah inn te ah kan um sal leh ding. Kanmah hnaṭuan te kha kan ṭual sal leh ding. Kanmah i kan rak um dan te kha kan kan um caan kha a thleng leh ding. A lakkar ah hi harsa zat cu kan um ko nain harsa zat cu harsatnak phunkip cu kan tuar ko nain Paul i in ti dan vekin nun dan kan thiam pei u. Ṭha tein kan um pei, a rah tla kan rah riro ko pei. Thla raltlan pawl hrangah hi thla ka cam ṭheu. Ka cam ṭheumi pakhat cu ziang si kan ti si le kan thlennak hmun tinkim ah hi kan va thlennak hmun hrangah thluasuah phurtu si thei dingah Kanmah hi harsa zat in kan rak thleng ko nain kan thlen kan umnak kan kan thlennak hmun hrangah thluasuah phurtu si thei dingah thla cam ringring si. Halkha i rak tlanmi pawl hrang lawng si lo. Kalaymyo tlan tlan um ko ding. Rihlam i tlan tlan um ko ding. Hmun dangdang tlan tampi ding. Thluasuahnak phurtu si dingah thla ka cam sak hai ringring keimah thla ti thei tawk. Si i raihsia lo tein nunzia thiam zetin kan nung pei ti kha ruat tlang dingah sawm ka lo duh haimi a si. Pathian nih thlua an suah sak hram seh.